Ay, gay la ya, dakel so babayaran. 500 ed nunay. 1,000 ed kurinti. Ay, pagano koy bayar ko saya? Okay. Kakabusan na may ngungot kayo? Ano talaga man ingungot? Dadakel so babayaran. Huwag niyo siripan tatam yan, ta mantetepet a labat. Anto tan ya? Nitan. Patumba tan so lasi. Walay kuartam nitan? Niman. Antoy kuarta ko eh. Nitan si Georgina, maubos so panaklod to. Puta na naman. Eh, no kuarta, anggapoy kuarta. Posible. Alikan naynay. 8:20. Ano ni, Berto, bayad ed sikato. Eh, sakto, wadya ka. Pautang mo pa? Saan inalmo yo? Mapapatey a labat la lanti diay. Ay, panon to la ya? Taya kayo la, malay yo, ontama kayo, oy. Walay 60 dia. Kakawanan ko balet. Oh, wala manaya, di tayaan yo anggano 20. Di tayaan ko, no bilang eh. Eh, di, Ken, anunsiyo yung sarili yo? Anto man eh? Amay Ken. Malabiri ak la. Pinangkulan ta kad tanay. Bahala kayo tanan yo labay. Sali yo labat a si Ustisya. Ganti mo. No timawa, di makabayar kayo. Ay, on awa. Sige, aman la. Ah, ikarga la. Amay, malabiri ak la, awa. 29, 12. Pigara, eh? 20 awa. Ontama ko, paano makabayar ak la? Sige. Salamat, nani na. Georgina, kabat tayo pa, way? Ang kunta. Si Kalino, eh. Ang kunta. Kinaga ni Jilly may Berto. Taga ni Jalan Tilima. Kaya lagar yo la, ang sabi ng lamang man. 29:11. Wala pa, way. Anti pa, Berto, eh. 29:11. Ay, okay. Apungki so lasi. Talanti a si Oticia, dawdawi, sayang. Agto la indo si lasi. Ito eh. Ikaw kayo. Sige, sige. Kaya mo 20. Ah, sige, sige. Napugta yung siyansiya ya si Oticia. Ano? Apog tayo la, wari Georgina. Sige na. Ah, nani la, eh. Sige, sige, nani. Eh, Georgina, oye, nani mo? Loob ka la, utay ra loob. Ay, si Oticia. Antay kayo? Anti pa, way, ah? 20:12, anto, eh. Antay kayo? Ay, agi. Antutan niya pa, way. Pasni. Agala mong papoy so numero. Ontan niya talaga si Oticia, ah. Sige labat. Ba-20 lay kuarta, sayang labat. Sige, sige, sirin. Dani. Nay. Siwat na kayo. Talaga rin kay Berto ng pawil. Ni may ako la, oh. Adi la katataya to. Akin na. Akin niya kataya. Aga akataya, tanampas ak ni. Ki. Panganto na ya. Nanpas kayo manaya? Di gala dyan la. Inunggi pa? Nanalaw kad sikayo? Agi. Laka pa laingen, tatayaan mo la. Akin sirin, akin atin maya. Ay, iya karon magano. Sige la, isula o magano. Katawan kayo lasi. Di karga. May 29:12, 20 labat. Okay. 29:12. Unya karon mo la, apram. Ay, apurado kayo lasi. Ang tulay Berto eh. Iyagi, kaalis la. Si Oticia. Si Oticia. O, Berto, wadya ka la manaya. Antoy, antoy ko ay? 29-12. Ay, agi. Di akatamak. Nakonsiansia. Talanti. Sayang si Oticia. Akin sayang? Sayang ta nampas kayo met di agyo atayaan. Ah? Andi pa? Say pahabol ko? Linaw? Linaw? Ah, Ken? Di ba, tinayaan mo may numero? Andi ta, angkunabot ey Berto, 9:20, oh. Ay, makakatikel, ah!